Okay, ako naman ito, dili ko pasabot sa iya kinasulti. Pero di ka tawal. Comment share, hinis lang anuhan ni Kimi para may lagay na away. Back tayo. Manito, yes I do. Love my manito, yes I do. Love my manito, yes I do. Love my manito, just in one. Sige na, describe man yung warap. Sikain mo na upo. Sige na lang kaya. Ano kayo na lang sa? Love my manito. Hindi ka po gwapo, kaya. Describe mo, sige mo na kubutan. Describe mo, ano na tsura lang. Parehas kayo. Ano ba mo ka dyan dyan? Ano yung tsura gwapo, lawang? Bot. Gwapo ko naman, sige. I love my manito, yes I do. Ano yun dyan? Palamaoy. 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 Palamaoy si Nore. Ito ang maoy. Si Manita, Manito. Okay. I love my manito, yes Ay, I sabi ko, ikaw pala maoy. I love my manito, yes I love my Oh, yun gila si Kai. Ano mo next? Ang akon manito si Tito Toto. Walagin surprise na. Yes, Walagin surprise na. Hindi na pala mahal ko. Ako na nabutan ng kapon eh. I love my manito, yes I do. I love my manito, yes I do. I love my manito, but I won't tell you. Sino na? Kung random di pa sigurado. I love my manito, yes I do. I love my manito, yes I do. I love my manito, but I won't. Ate na, ang gwapo man, di sigurado eh. Ate, wala siya. Ako manita. May bata na rin. Gusto may bata kami. I love my manita, Si RJ Goroy. Ako Goro. Kaya may bata, oh. I love my manita. Ay, ikaw ulit ay. Ako niya, manita, chita. Ay, tuturo niya ka manita. Love my manita, yes I do. Love my manita, yes I do. Love my manita, yes I do. I love my manita, but I won't tell you. Sinita gede. Ay, ako na tayo kakanta. Ang dami mo. Maninoy! Maninoy ito. No, ay, ito na ako, Chan. Sino Okay, Maninoy? I love my manito, yes I do. I love my manito, yes I do. Nako Chadget. Nako Chadget. Chadget jakle ya.
Ako niya, manita. Naka-cellphone na niya, okay na. Sino na? Tanan mo ni para cellphone? Wala na siya. Sige na. I love my manita, yes I do. I love my manita, yes I do. I love my manita, but I won't tell you. I love my manita, yes I do. I love my manita.